7 tarik December 2024 salmari jorani kok pandao khabal dada buksong no logi tongo ang Somir. Tini kotor kotor saitubjak koktwma rokni bisingo norok puila obono sana khlaio je TTAADC hapangni bwkhaktwi tabuk je samung khlaimani kaisani ulo tei kaisa khainai samung bwtang nukjagwi tongkha, jemon salkiya swkangno hospital tangmani nukha, park o je tabuk kwtal khainai samung tangjagwi tongmani nugwi tongo, tai social work ni bade bo haino auto baklaimani ulo bus karimani ulo tabuk tini belai khe Tripura hasteni hapang phano khlai manya kho, hasteni thwngmung tei sikla bedek Tingkorai, bo to kubuni program to kwbangma khai tongo, phiyaba football je kha hapjak kwbangma borokni khatungmani bisingtwi je panda ba batimung abai khai maya kho, kintu Khumulwngni je stadium no synthetic turf bai swnamjakmani yagulo obono puila kotor khlai khatungjak kaisa TTAADC Super League Football Tournament 2024 no songchakha TTAADC ni CEM ni saktharmung tai TTAADC ni Sport and Youth and Sport Affairs ni jugalmung bai tai bubagrani wngkha chubamung hai khe ba bini je naikolmung bai o thwngmung batimung tini simi kok rwmani onujai no mwthwngjak kha. Tini puila 12:30 ni simi chengwi koklam panda o manjak phaikha TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma, manjak kha CEM Purna Chandra Jamatia, tongkha EM Suhel Debbarma tai kubuni EM tai MLA rok, hwnkhe tini a thwngmung batimungo khatungjak lukurokni bo haino manjakmani nukjak kha. Pharikhe o thwngmungni nasikmung tamo abo to sikla rokno thwngmungni sep rwnani, thwngmungo kha hap rwnani, abo haino nasikmung. Tini thwnglaimani 0-1 goal bai kwplai wngmani teibo update rwmani naipai rwdi o mangpili o tini CEM tamo saka, chairman tamo saka, tini ni thwngmung ni swkang, bataimung ni swkang panda o. West bai Sipahijola oro chengsamani salo je thwngnairok joto ani sikla thwngkwrwngrok, nai tongnairok, participant, chini ADC official rok, artist, pressman, jotono paiphlaiya khajani hamjakmung tai khulumung yapharwi. Tini o program o phaima phaikha chini borom gwnang ADC ni chairman, inaugurator, Sir Jagadish Debbarma, tei bo phai sok phaijak joto chini EM, joto MLA, joto MDC, tei bo officer, both side ni team ni players tei participant no joto no kha kaham, tei bo media friends, chini security personnel, joto no kha kaham rwui tini ni TTAADC Super League Football ni inaugural program o kisa kok narwkmano. Nirok joto no sio je chini TTAADC Super League chengmani chini Maharaja ni uansukmung je football thwngkwrwngrokno, khela thwngkwrwngrokno bahai khe chwng TTAADC ni bisingtwi borokno kaham platform rwina. Omo chini chesta, chini bubagrani uansukmung. Tini chwng TTAADC Super League ni bisingtwi prai 200 ta player oro participate wngnai, borokni list tongnai, joto team ni 20-20 khlaiwi player list tongo. Borokno chwng jotono 8000, 8000 khe per month honorarium rwnai. Oroni bisingo je team management committee rokno bo chwng phan provide khaijak, jate borokno tongjanai, chajanai, borokni traveling cost rok bear khai manai. Chwng o TTAADC Super League omo hai khainani uansukmani chengyo je sara Tripura ni chini football thwngnai rokno omo no first time Tripura o je platform kaham swnamani. Chwng khela thwngmani onek jaga nugo, Agartala A division, B division nugo, phiya ba borokno live telecast khaiwi borokni je skill, borokni performance je record wngwi naijak. Omo hai khe kunu jaga phano kaham khe khaijak professional mode bai. Tini chwng khai tongo chini ADC ni bisingtwi borokni jotoni performance no sara Tripura ni borok no aswk kwtwi phano naiwi manai. Omo chwng kaisa player rokni career no bwskang agawani bagwi kaisa sujuk romani. Tei bo chwng first prize 5 lakh khlaiwi rwjaknai, je kwplai team, second hinkhe 3 lakh khlaiwi rwjaknai. Hingkhe aswk kotor amount omono tabuk chwng je bwskang salo chwng tei amount bari rwnai. Ar je 10 ta team tongmani, omono chwng phainai salo professional mode o chini jati player rok bobai ni career swnai gana khe omoni system o chwng twlangmani bagwi yapri sewi tongo. Taklai chwng sudu kaisa league khaio, bwskang bosor chini khe chwng junior league bo khlainai. Omo chini uansukmung tongo. Je tabuk kaisa 10 ta team thwngkha, bwskang salo hwnkhe chwng omo hai kheno tei kaisa division homani hai, division homani hai, omo hai khe chwng twlangwi junior rokno bo chwng opportunity rwnai. Oro jaga 10 ta team thwngmani bisingo je kwrwng rok, borokno chwng TTAADC ni super team swnamnani bagwi chini committee rojak tongo, je borokni Hingke norok nukkhana TTAADC ni CEM to kokborok bai saka srai srai o thwngmung nasimung tamo. Tini thwnglaimani wngkha South, na, Sipaijala Tigers bai West Vikings ni thwnglaimani Khumulwng ni stadium o. Aro West Vikings rok ek goal rwkha paithak bwkhago, hingke Sipaijala Tigers chenkha. Hingke tai to nok nang miya to sakhan saka phologwi no je bo jaga o wngnai. Tak bwskango hingke khela wngnai o kaisa norok sai sino, bwskango hingke Jompuijala o khela wngnai. Obo hingke 21 tarik December 2024, Sipaijala Tigers bai na, 21 tarik ya, 14 tarik December 2024, 14 tarik December 2024 khela wngnai Bogapha o South Lions bai Unakoti Challengers. Hingke aboni pore se 21 tarik December wngnai Sipaijala Tigers bai Unakoti Challengers. Khaboni takhuk bukhuk song ani tabuk je koktwma, obo hingke kaisa norokno information se ma rwnai, chini je tabuk Tripura hasteni je abo to jemon tamo Pushpabanta Palace, abo to sorkarni bwkhaktwi understanding wngwi phano pai rinani sujuk tongo, kintu Bangladesh bai Bharatni bisingo tabuk je twi khe tungphla laimung, kok uskari salaimung, sak nangya wnglaimung, khuk sitra salaimung wngwi tongkha, oboni paithak tamo wngno buphuru paino kunu ari kwrwi, saijak kwrwi, khoroksa khoroksa janja muchung twi salai tonglaikha, tai khoroksa khoroksa janja flag bana rokno lachimung rwlai tonglaikha. Abo hai kheino wngwi tongmani halogo nukjakkha yang India ni bwkhaktwi bo haino Bangladesh no hojak khlaio, ahai wngkha yak control o tongdi, tamni aswk yak lai. Yang Bangladesh ni je jonogon, aborok hwnkha khe orano se kok salai tongbaio social media o. Abo kaisa bobisot eba thinang buphuru jani wngphaino saimaya, belai khe kotor kaisa bolai toklai nasra laimung, abo hairok wngwi phano mano, phiyaba Bangladesh o, o je satokjago, nok sokjago hwnwi phano je kisajak rajniti babe rogo khaijakmani pore, tai tong kosong borok kisa misa dukhu manmani pore tabuk to baksa kaham no tongo, phiyaba kirlainai hojak wnglaima tonglai tongo amo hai ta. Abono no tangdi hinwi Bharat ni bwkhaktwi kha nangmani kok se. Borok bangthaya bosongrokno satokmani mwthakdi hwnlai ta. Hingkhe khabono dada bukhuk song obo tai kaisa kok tiyang Tripura hasteo salkiya swkang nok se mano oro visa office o bo chopropjakha. Aboni yagulo tabuk bising bising sini sini wnglai tonglaio hwnwi hwnphano. Tai kaisa belai khe interesting hwnkhe a kwchar kwcharo no borok je Bangladesh bai Bharat wngya khe ba thuruksa bai Hindu abo hai wnglai tonglaimani kwcharo no tabuk haino hai Agartala kitingwi kaisa kaisa wall rogo kunu bumung kwrwi bwsak kwrwi je tomar naam ki, aapka naam kya hai, obo hai hwnwi kaisa wall rogo thejak, aboni yaphang boroni phaikha saimanya, thablong haida abo khamchuru hapjago, thablong bumo kisa sa perwi chikon tete phaima hai, o bosokno chok khangkha tha kotorma manma hai, o tomar naam ki hwnwi swijak je tabuk wall wall o phunukjagwi tongmani, abono twinai jodi yaphango tamo, abono twinai tangsa twi kebo saimaya kho, phiyaba obo Hindu thuruk wnglaimani bai kwrwngjak hwnwi no kha kwlai tongo nukjak swijak rok, tai abo kaisa political party ni bwkhaktwi wngwi mano, hinkhe CPM rok khe to mar mar no sawi tongo, nini Tipra Motha phano hwndi, nini BJP phano hwndi, Hingke IPFT phano hindi je sorkar ruling khai tongnairok borok sampradayik, borok jat kaisano simi hamjago hinwi kok silchalai tongo. A jagao tabuk tomar nam ki hinwi si je jat kaisano da kasarwi jat kaisano tola tikhlainani da chukli wngwi tongkha. Abo belai khe uanama singcha tai ruling da khlai tongkha na phatarni borok da khlai tongkha, kunu saimaya kho ruling tangwi khaidi hingkha khe ruling rok bo Hindu hwnwi sakno gosinani bagwi, phan rwnani bagwi abo hai wngwi tongmano. Tai je phataro tongnai party rok bo haino obo borok sampradayik hwnwi teibo porichoi rwna bagwi da abo hai khlai tong, abo bo kaisa belai uansukjaknai kok. Bangladesh ni raida chayatwi phainai rok to sal brum brum phaina tongo, chini yaphao Bangladesh ni video sal brum brum no phai tongkha, abono kasuna bagwi sorkarni jai khe naisingmung kunu kwrwi, phiyaba Home Minister Amit Shah phaina, nwng phaina phaiya swkang kwrak naimwthang khainani abo le nanggrao. Nwng phaiya khe chwng oro Bharat ha o habwi jaton sinai ba. Hinkhe aborok kaham khe borok bwskango DG rok bai, joto state ni police ni DIG, DG rok bai meeting khai kok saka montri bokhorok Narendra Modi. A salo Tripura haste ni wngkha police ni bokhorok Amitabh Ranjan, bo to saka meeting o jai kheno, wngkha Bangladesh ni borok raida chayatwi Tripura habwi borok lom thangkha, baniya khaio raida chayatwi musuk khogo, bike khogo, abo hai je wngwi tongmani rokno khwnawi montri bokhorok Narendra Modi sukpainai mokolo mwktwi kwlaijakmani. Phiyaba abono montri bokhorok kwlaijakma hai Home Minister Amit Shah phaikhe bini si barjaba bwswk mwktwi kwlaino eba o dukhuno naida naino. Hingke swbai, tamo sanai, Tiprasarokni jwngjal, je di raida chayatwi phainai rok wngwi tongo hwnkha khe, aborokno mwthaknani bagwi kuno samung dangno. Bangladesh, Kolkata o eba West Bengal o Mamata Banerjee ni wngkha sason wngwi tongmani bagwi ni aro khe NRC rwnani hinwi nai saklai tongo BJP, kintu Tripura o NRC rwnani hinwi saklaimani koktwma kwrwi. Yang hasteni hapang jeswk phano amhai khlai tongdi, kha dojaknairok kwbangmano nukjagwi tongkha. Tini Congress ni Student Organization, NSUI, borokni bwkhaktwi bo haino hasteni montri okrano bini achukthai yakardi, nwng montri okra wngnani chukya, rwng montri wngnani chukya hinwi kok silchakha. Tamni hinba rwng montri nwng tongmano wngwi tongo hwnkha khe, tamungwi rwng swrwngnairokni jwngjal, tamungwi Vidyajyoti scheme o borokno rang fee rok kwbang khe najagwi tong, tangwi stipend jai khe rwi manya wng, tangwi school wng bebakno swbaiwi nai tabuk khochorwi tong, tai porinairokni bagwi nai kwbangma sujok tubunani jagao borokno deramo khiklai tong. Obono swngmung NSUI ni khwlainai bongni tini press meet. Khadumani bo phunuknai bwskang salo hwnwi saklaikha koktwma thumnairokno ringwi. আপনারা অবগত আছেন, গত 1.5 মাস ধরে প্রদেশ এনএসইউআই রাজ্যের বিভিন্ন জায়গায় বিভিন্ন শিক্ষা দপ্তরে, বিভিন্ন জেলার শিক্ষা দপ্তরে, ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটির চ্যান্সেলরের কাছে গিয়ে আমরা বিভিন্ন জায়গায় মেমোরেন্ডাম দিলাম, ডেপুটেশন দিলাম, আমাদের প্রতিনিধিরা দেখা করলেন, যাতে বিভিন্ন কলেজে সে প্রফেসর নিয়োগ হোক পার্মানেন্ট পোস্টে, বিভিন্ন স্কুলে শিক্ষক স্বল্পতা মিটিয়ে দেওয়া হোক, বিদ্যাজ্যোতি যাতে ফিরিয়ে আনা হোক এবং চতুর্থ যাতে mid day meal স্কিমের নামে যে কেলেঙ্কারি চলছে সেই কেলেঙ্কারি যেন তদন্ত করা হোক এবং সব স্কুলে যেন ঠিক করে mid day meal যে কাজ করছে কিনা সেটা ওভারভিউ করা হোক। কিন্তু আমরা দেখলাম যে আপনারা সরকার বলুন বা শিক্ষা দপ্তর বলুন, তারা টোটালি এটা নিয়ে নিশ্চুপ, তাদের কোনো হেলদোল নেই। তারা দিনভর দিন তারা শিক্ষা দপ্তরের কেলেঙ্কারি আরও বাড়িয়ে চলছেন। আপনারা দেখছেন যে বিদ্যাজ্যোতির নামে রাজ্যের গরিব ছাত্রছাত্রীদের থেকে হাজার হাজার টাকা লুটে নেওয়া হচ্ছে, অথচ শিক্ষা ব্যবস্থায় কোনো বা শিক্ষার মান, quality of education একটু ইমপ্রুভ হয়নি বা একটু চেঞ্জ হয়নি, সেই আগের থেকে আরও খারাপ হয়ে চলছে। রাজ্যে বিভিন্ন জায়গায় অনেক স্কুল বন্ধ হয়ে পড়ছে শিক্ষকদের অভাবে। এর থেকে বোঝা যায় যে আমাদের শিক্ষা দপ্তর আজ সম্পূর্ণভাবে ব্যর্থ। তাই আমরা প্রদেশ এনএসইউআই থেকে আজ আপনাদের সাংবাদিক বন্ধুদের মাধ্যমে রাজ্যবাসীকে একটা বার্তা দিতে চাই যে আগামী দিনে আমরা এক বৃহত্তর আন্দোলনে সামিল হব। আমরা ত্রিপুরা শিক্ষা ব্যবস্থাকে ফিরিয়ে আনার জন্যে, এবং আমরা এও দাবি করব যেন শিক্ষামন্ত্রী যথাসম্ভব পদত্যাগ করুক ওনার পদের থেকে, কারণ শিক্ষামন্ত্রী কোনো ধ্যান নেই ওনার শিক্ষা দপ্তরের দিকে। উনি ওই অন্যান্য দপ্তর নিয়ে ব্যস্ত আছেন না কি করছেন, কিন্তু শিক্ষা দপ্তরে ওনার জিরো ফোকাস। শিক্ষা দপ্তর টোটাল তলানিতে চলছে, স্কুল কলেজ সব তলানিতে, কোনো দিকে প্রফেসর নেই, কোনো দিকে টিচার নেই। ডেইলি খবর, বাচ্চারা গিয়ে রাস্তায় বসছে। এখন দেখার বিষয় হচ্ছে গিয়ে শিক্ষা দপ্তর থেকে তো কোনো আপনার ব্যবস্থাটা নেয়নি, তো যার কারণে এখন আমরা বৃহত্তর আন্দোলনে সামিল হব কিছুদিনের মধ্যে। আন্দোলনটা কি হতে পারে এবং কবে নাগাদ? আন্দোলন আপনার 1-2 সপ্তাহের মধ্যেই হবে এবং আমাদের আন্দোলনের মেইন এজেন্ডা বা মেইন যে মোটিভ থাকবে, যেন শিক্ষামন্ত্রী নিজের পদ থেকে পদত্যাগ করুক, কেউ অন্য কোনো দায়িত্বশীল ব্যক্তিকে দায়িত্ব দেওয়া হোক, কারণ উনি শিক্ষা দপ্তরের দিকে একটুও ফোকাস দিচ্ছেন না, শিক্ষা দপ্তর টোটাল লস চলছে। আন্দোলনটা কি হবে? আমরা ঘেরাও করবো কোনো জায়গায়। Hwnkhe khabani takhuk bukhuksong obo hai tong halogo student rokni choba to tini salbrum brum nukjak tongma hai. Tini haino hai city center bwskango hasteni montri okra eba rwng montri no koilaiwi sebok sanlaikha ST GT thangnai 2022 bisio porikha rwui paijak rok borok dati dati result kariwi chakri ridi hinwi borokni sanmung. Hasteni hapang je raida sao a lama twi himwi tongwi bo jora manya 2022 hwnkhe 23 24 2 bosor lai tongo, a porikha tangwi result riya rwna nangnai hinwi borok khorang tisalaikha. Khwnai naidi kha dujak 2022 bisingo qualified wngjak ST GT amjokma achukjak rokni student rokni kok. 2022 সালে ST GT qualified candidate. Sir, CM স্যারের কাছে আমার রিকোয়েস্ট থাকবো, যারা 2022 সালের ST GT qualified আছে, অল কোয়ালিফাইড আছে, ওদের সবাইকে একসাথে নেওয়া হোক। কারণ আমাদের 2022-তে এক্সাম দিয়েছিলাম, এখন 3 years running already, 3 years running. আর আমাদের মধ্যে অনেকেই আছে যারা ওভার এজ হয়ে গেছে বা ওভার এজ হবে। তো স্যারের কাছে রিকোয়েস্ট, স্যার, আমাদের বিষয়টা একটু তাড়াতাড়ি দেখুন, দেখে আমাদের সমস্যার সমাধান করুন। কারণ আমরা অনেক লোন টোন নিয়ে, অনেকে আছে লোন নিয়ে, তারপর লোনের টাকা এখন বাড়ছে আমাদের। লোন নিয়ে আমরা বিএড করেছি, অনেকেই আছে, গরিব ঘরের সন্তানও আছে, হ্যাঁ। তার জন্য স্যারের কাছে রিকোয়েস্ট, সিএম স্যারের কাছে রিকোয়েস্ট যে আমাদের বিষয়টা আপনি তাড়াতাড়ি দেখুন। আর স্কুলে, বিভিন্ন বিদ্যালয়ে ক্লাস 9, 10-এর মাধ্যমিক স্তরে টিচারের অভাব আছে, এটা সবারই জানা ত্রিপুরাবাসীদের। তার জন্য স্যারের কাছে, সিএম স্যারের কাছে রিকোয়েস্ট, আপনি সমস্যাটা সমাধান করুন আর আমাদের অতি সত্বর নিয়োগ করুন। নমস্কার। বিষয়টা রয়েছে, এটা কি রয়েছে? দেখুন, 2022 সালে আমরা যখন এসটিসি পরীক্ষা দিয়েছিলাম, তখন হাইকোর্টে একটা কোর্ট কেস হয়েছিল, রিজার্ভেশন নিয়েছিল। তো ওই টাইমে, ওই মাসে, মানে ওই ইয়ারে ডিসেম্বর মাসে জাজমেন্ট দিয়ে দিয়েছিল হাইকোর্টে, বাট তারপরে গভর্নমেন্ট তার সুপ্রিম কোর্টে গিয়েছে, আমরা দেখতে পেলাম পরে রিজার্ভেশন নেই। তো আমরা ওই টাইমের মধ্যে গভর্নমেন্টের কাছে বারংবার এই বিষয়ে আমরা আবেদন করেছি যে রিজার্ভেশন নিয়ে তো কেস হয়েছে, সাথে সাথে হয়তো এসটিতে কোনো লিঙ্ক নেই। কেসটা হয়েছে রিজার্ভেশনের পরে। গভর্নমেন্ট চাইলে রিজার্ভেশন মেনে পোস্ট ইনক্রিজ করে qualified candidate recruit করতে পারে, কারণ কোর্টের অপেক্ষা বসে থাকলে শিক্ষক নিয়োগ প্রক্রিয়া অনেকটাই লেট হয়ে যাবে। এখন আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে বিগত দিনে আমরা দেখতে পেলাম কোনো একটা স্কুলে স্টুডেন্টরা বাইরে এসে আন্দোলন করতে লাগলো, কেন? তাদের টিচার নেই। তো যদি কোর্টের অপেক্ষা বসে থাকে সবাই, তাহলে তো কোর্টে আপনার টিচার নিয়োগ প্রক্রিয়া অনেকটাই লেট হয়ে যাবে। তো আমরা চাচ্ছি যাতে শিক্ষক নিয়োগ প্রক্রিয়া খুব দ্রুততার সাথে সমাধান করা হয়, বিশেষ করে নবম ও দশম শ্রেণীর মাধ্যমিক স্তরের শিক্ষাক্ষেত্রে। কারণ বিগত সময় আমরা দেখতে পেলাম যে শিক্ষক নিয়োগ খুব কম হয়েছে মাধ্যমিক স্তরের ক্ষেত্রে। সেক্ষেত্রে টেট 1, টেট 2 হয়েছে, সেভাবে কিন্তু মাধ্যমিক স্তরে হয়নি। তো আজকে মূলত আমরা সদরা যারা আছি, তারা সবাই একত্র হয়েছি এই জায়গায়। মুখ্যমন্ত্রীর উদ্দেশ্যে, স্যারের উদ্দেশ্যে, যেহেতু দপ্তরটা ওনার আন্ডারে, ওনার কাছে বিনম্র আবেদন রাখা যাতে শিক্ষক নিয়োগ প্রক্রিয়ার এই এসটিইটি প্রক্রিয়াটা যাতে অতি সত্বর নিয়োগ করা হয় এবং অতি সত্বর সমস্যা সমাধান করা হয়। আমরা আশাবাদী হয়তো সরকার অতি সত্বর আমাদের নিয়োগ করবে, কারণ তারাও দেখতে পাচ্ছে যে শিক্ষক নিয়োগ করাটা খুব দরকার, কারণ অনেক ক্রাইসিস। টিচারগুলো ওই স্কুলগুলোর মধ্যে টিচারের, এবং প্রতি বছর অনেক রিটায়ারমেন্টে যাচ্ছে টিচাররা, কিন্তু সেই পরিমাণ নিয়োগ হচ্ছে না। তো BRP, CRP candidate, তারপর দিয়ে আপনার আদার যে ভোকেশনাল টিচারগুলো রিক্রুট করা হয়, তাদের দিয়ে শুধু শিক্ষা ব্যবস্থা ক্লাস করিয়ে শিক্ষা ব্যবস্থা উন্নত করা সম্ভব নয়, বিশেষ করে মাধ্যমিক স্তরে। কারণ এখান থেকে বিভিন্ন স্কুলের স্টুডেন্টরা তাদের ভবিষ্যতের দিকে দিক নির্দেশনা তারা বিভিন্ন জায়গায় যায়। তো সেই জায়গায় যদি খামতি থেকে থাকে, তাহলে হয়তো পরবর্তী সময়ে শিক্ষা ব্যবস্থা অনেকটাই ক্ষতিগ্রস্ত হতে পারে। তো আপনাদের মাধ্যমে আমরা বিশেষ করে সিএম স্যারের উদ্দেশ্যে এবং বাকি অন্যান্য ক্যাবিনেট মন্ত্রীবর্গের কাছে আমরা রিকোয়েস্ট করতেছি হাত জোড় করে, যাতে শিক্ষা ব্যবস্থা নবম ও দশম শ্রেণীর ক্ষেত্রে যে আরও উন্নতি হয় সামনের সময়ে, সে তার জন্য তারা অগ্রণী ভূমিকা পালন করে। Kai norok nukha na obo khe STGT student rokni koktwma. Khe khabang dada bukhuk song belai khe uanama singcha ang norokno thaisingo raida sai tongmani je Bangladeshi raida tei hapmani sal brum brum wngwi tongo hwnwi. Tini haino hai Bangladesh o tabuk borok rok belai khe tongnani kesep wngwi tongo. Aboni bagwino Bangladesh ni nukhung rokno twinai, bwsa bwtwi rokno twinai Bharat o phaimani koktwma haino hai 4 salni phungo Ambassa rail station ni simi borokno romjak kha, tai romjaknai rok 10 jonani bisingo dui poribar ni borok panch jon, umor sokya dui jon bwrwi tai khoroksa bura chakra khainai borokno Ambassa thana o tonwi rijak kha. Bangladesh o je swkango to riphrijakya phano to phai tongo salbrum, tabuk khe borok teibo satokjagwi nai raida chayatwi habwi phai tong phaibai kha Bangladesh o chwng satokjago hwnwi. Nai naidi, abo soi soi da satokjakmani eba chengra police rok tamo sakha. আজকে সকালবেলা অন্যান্য দিনের মতো আমি যখন এলও ডিউটি করতেছি, তখন একজন আমার সোর্সম্যান দিছে, আমার খবর দিছে যে বাংলাদেশি লোক নাকি স্টেশনের বাইরে অপেক্ষা করতেছে। তো সেই অনুসারে আমি ভালোভাবে লুক আফটার করতেছি আমার স্টেশনটা, তারা ঢুকে কিনা, কিন্তু দেখতেছি ঢুকছে না। পরে স্টেশনের বাইরে মেইন গেটের একটু দূরে দেখতে পারলাম যে অটোর মধ্যে কিছু লোক বসে রয়েছে এবং অটোটা ঢাকনা দেওয়া। তখন আমার সন্দেহ হয়েছে, তখন আমি গেলাম এখানে, যাওয়ার পরে দেখতে পেলাম যে তারা বসে আছে অটোর ভিতরে। তখন তাদের জিজ্ঞাসা করার পরে কইল যে হ্যাঁ, তারা বাংলাদেশি স্বীকার হয়েছে। তো এই আজকের ঘটনা আর কি। এখন বাকিটা ইনকোয়ারি চলবো, চলছে, ইনভেস্টিগেশনে যা পাওয়া যায়, তার নাম, যা ইয়াতে ঠিকানা ঠিকানা কোথায় আছে, সব কিছু বেরিয়ে যাব। মোট কয়জনকে ধরা হয়েছে, স্যার? হ্যাঁ, মোট 10 জন তারা, ছোট বাচ্চা সহ 10 জন। পুরুষ কয়জন, মহিলা কয়জন? মহিলা, পুরুষ হইল তিনজন বড়, একটা ছোট্ট বাচ্চা, আর ছয়জন হইল মহিলা, এর মধ্যে বাচ্চাও আছে। টোটাল ছয়জন। তারা এমনি প্রাথমিক তদন্তে কিছু জানাইছেনি তারা কিছু? না, প্রাথমিক তদন্ত তো এটাই, তারা স্বীকার আইছে বাংলাদেশে। কই যাইব, কি লিগে আইছে এসব? তারা শিলচর যাইব, তারা নাকি বাংলাদেশ থেকে খুব অত্যাচার পাইছে, তার জন্য তারা ইন্ডিয়াতে আইয়া বসবাস করবো বা কাজ করে চলবো, এরকম একটা তারা। কোন দিকে ঢুকছে তারা? তারা কমলপুর দিয়া ঢুকছে এবং শিলচর যাইব। শিলচরে ট্রেনে অপেক্ষা। Hwnkhe norok nukha na raida chayatwi hapmani sal brum brum sanani seleka saimanya. O raida chayatwi hapmani chini dophani bororokni bisingo bo sichana phaina nango hwnwi kok tirpa samani bagwi da ani jorani kok panda to tabuk nainai kisa wngkha ang saimanya. Kintu dophani bagwi kubui kok sakha hwnkhe abo haino wngo hwnwi ang khakaui norokno tobo sal korya sal barya chini yago sokmani koktwma sai tongjao. Hano hamjago hwnwi nai kwbangma borok jeswk phano sadi, kintu wngwi tongmani kokno se chwng sao, bui sao mwthangno sabo kasuna abo chwng khai rimanya. Kintu chwngle khobor rwi ma tongo norokno je obo raida chayatwi hapmani ko sal brum brum manjagwi tongo. Kintu obo hai khe sajagwi tongmani, phunukjagwi tongmani, sorkar wngwi tongmani nugwi tongwi bo sorkarni barja manjak rok abono kasuna bagwi sakthariya hwnkhe montri khoroksa phano obono twini khorang kotor khe sanai kwrwi hwnkhe borok obo naino tongo raida chayatwi hapthung, raida chayatwi borok bangthung vote mannani bagwi. Saimanya, Bharat sorkarno ba Bharat hano, Bharat ha amano mwthangna bagwi nai samni bwkhao soi soi hamjakma tong. Tabuk CPIM ni bwkhaktwi hinkhe borok jotono no je BJP, IPFT, Tipra Mothano sampradayik kok sanai, bosong kaisa simi rwgwi kok sanai, tai Hindu thuruk hwnwi swkaknai, nwng wanjwi nwng ang Tipra hwnwi swkaknai hwnwi simno kok wngkha. Silchawi ne kok narwkha tini Jitendra Chaudhary, Teliamura o, Teliamura bwkhakste CPM committee ni kuthumung pandano rwksawi ne songjak pandao thangwi manjagwi bo omo hai kok silchakha haste haphangno khwnai tabukni o mangpili o. তারপর কি রাজ্য সরকার, কি এডিসি, দু জায়গাতেই এই শাসকদলরা আছে। সমস্ত ক্ষেত্রেতেই যে সংবিধানের নিয়ম কানুন, সরকারি আইন কানুন, এগুলি সম্পূর্ণ উল্লঙ্ঘন করে অনৈতিকভাবে এই সরকার প্রতিদিন জনগণের উপর নানাভাবে ধোঁকাবাজি করে এই সরকারটা চালাচ্ছে। যার ফলশ্রুতি আজকে বিজেপি হোক বা তিপ্রা মথা, 18-তে প্রথম ক্ষমতা আসার পর বিজেপি, আইপিএফটি, এবং 2021-এ প্রথম আবির্ভাবের পর তিপ্রা মথা, তাদের প্রতি যে জনগণের মোহ ছিল, আস্থা ছিল, বিশ্বাস ছিল, এগুলি মমতার চাদরে, স্নেহ আর আদরে জড়িয়ে থাকো পৃথিবী আমার। সাধনা ও ভালোবাসা। স্পেশাল মানুষদের জন্য ম্যাজিক মশলা ফ্লেভারের mister noodles. Mister noodles, স্বাদ নাও ভালোবাসার। প্রাণমুড়ি, সময়ের সেরা জুড়ি। স্বর্ণকমল। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। Kisa sale mani yagulo haini hai lamsok piro jorani kok panda o khaboni dada bukhuk song chwng kok salai tongmani CPIM ni field 24 Khowai bwkhaksteni kothomung panda tini abo songchajak kha, Khowai ni hapanogo o haino manjak kha CPM ni MLA Nirmal Das, Podo Kumar Debbarma, Ranjit Debbarma, Narayan Kosongrok. Hwnkhe Telemura o haino kwtal committee khajak phimani kok no abo sai khwna rwkha. Tabuk ani tei kaisa koktwma hwnkha hwnkhe Congress rok bo haino tini kok chaplaikha, borokni mothano kwrak khainani bwskang salo jotoni se fight kotor borokno hwnwi uansugwi nao, karon CPIM borok kwrwi kha, abogwi Congress rokno uansugo, tabuk jemon salkiya swkang borok kaisa haste bo haino paikha Jharkhand o, hwnkhe abo hai kheno tabuk bwskango teibo twrwk twrwk phan sotonani bagwi chaitoklai tongmani. Tei no tini kok chapjak mung hwnwi sai khwnarkha Congress, haste Congress ni kasku Ashish Kumar Saha. 29শে নভেম্বর সর্বভারতীয় কংগ্রেস কমিটির যে বৈঠক দিল্লিতে অনুষ্ঠিত হয়েছে, সেই বৈঠকে ত্রিপুরার প্রতিনিধি রূপে আমাদের সর্বভারতীয় কংগ্রেস কমিটির স্থায়ী আমন্ত্রিত সদস্য বিধায়ক সুদীপ রায় বর্মন, উনি সেখানে অংশগ্রহণ করেন এবং আমাদের রাজ্যে প্রদেশ কংগ্রেসের সব কয়টি বিভাগ এবং শাখা, সেল, তার পুনর্গঠন প্রক্রিয়া প্রায় সম্পন্ন এবং তাদের সকলে যে পূর্ণাঙ্গ কমিটি, সেই কমিটিগুলিকে নিয়ে আমরা আজকে এক সভার মাধ্যমে আগামী 2 মাস, জানুয়ারি, ফেব্রুয়ারি, এই 2 মাস আমাদের সব কয়টি বিভাগ এবং শাখা সংগঠনের রাজ্য পর্যায়ে কনভেনশন, বিভিন্ন প্রকাশ্য সমাবেশ, এই রাজ্যের মানুষের তাদের বিভিন্ন দাবি দাওয়া, এগুলি নিয়ে একটা কর্মসূচিতে আমরা যাচ্ছি। তার যে রূপরেখা, আজকে এই সভা থেকে আমরা এটা চূড়ান্ত করব এবং জানুয়ারি মাসের প্রথম সপ্তাহ থেকেই আমাদের কর্মসূচি শুরু হতে যাচ্ছে। এই ডিসেম্বর মাসে আমাদের প্রতিষ্ঠা দিবস, এই প্রতিষ্ঠা দিবস আমরা উদযাপন করব। সাথে সাথে আমাদের যে সাংগঠনিক প্রক্রিয়া, যে কাজগুলি এখনও আমরা সম্পন্ন করতে পারিনি, বিভিন্ন মণ্ডল এবং বুথ, এই সংগঠনগুলির উপরে গুরুত্ব আরোপ করে নেতৃবৃন্দদের তাদের আরও বেশি সক্রিয়তার জন্য বিভিন্ন, বিশেষ করে জেলা, ব্লক এবং আমাদের প্রদেশ কংগ্রেসের যারা দায়িত্বপ্রাপ্ত ইনচার্জ, তাদেরকে নিয়ে আজকে এখানে সভা সংগঠিত হচ্ছে। একটা ব্যাপক সংখ্যক আমাদের নেতৃত্বরা আজকে এখানে উপস্থিতির মাধ্যমে এই সিদ্ধান্তগুলির সঙ্গে তারা সহমত পোষণ করে আগামী প্রায় 2.5 মাস ব্যাপী আমাদের যে দলীয় কর্মসূচি, এগুলি তারা বাস্তবায়িত করবেন এবং এই রাজ্যে বর্তমানে যে জনগণের মধ্যে যে হতাশা, অর্থনৈতিক বঞ্চনা, দুর্নীতি, শাসক দলের অন্যায়, অবিচার, অত্যাচার, বিরোধী দলের প্রতি তাদের যে আক্রমণাত্মক যে মনোভাব। দেখব, তিপ্রাসা দলগণ দেখব, 125তম সংবিধান সংশোধনী বিলের মাধ্যমে আমরা অর্থনৈতিক, রাজনৈতিক, সামাজিক দিক দিয়ে আমরা অনেক অনেক বেশি স্বাচ্ছন্দ্য বোধ করতেছি। তখন তো ওই যে আজে বাজে ইমোশনাল ডিমান্ডগুলোর কোনো ভ্যালু থাকে Gai khabale tate bukhuk song tini Bishalgarh amchaini koktwma, Bishalgarh ni Municipal Corporation, Municipal Council o samung khainai, bini nogo no sikok habwi tini 20,000 taka rang, 10 bori rukphai, tai jora wngkha bukungo kanmani jornwi rangchakni manwi tlangkha, Polas Miyani nogo, bwkrajwk bo hwnwi tongo, bwhamjwkno nogo tongna, bwhamjwk bo hwno bwkrajwk nogo tongna hwnwi nai nokni kisa kotol slapma baino amswk khogwi tlangjakmani bai belai kheno kotor uanama sijak wngjak laikha, police naitugwi tongo sikokno. Yang, haino hai Lalsingmurani Bongsibari amchaio bo haino ang norokno koktwma sai tongo Bisramganj amchaini. Lalsingmurani Bongsibari amchaio bo haino 96,000 o sidi buphang tanikha Bishalgarh thanani police. Borok oborokno raida chaya hwnwino thangwi tani phaimani kok, phiyaba naitukna ongkhorwi Bishalgarh thanani barja tongnai police officer no khobwi TSR, SPO, CRPF rok kwthalai, bwrwi police rok kwthalai thangwi, bui jati o je sidi kainwi rok bo haino uphila borokno choprop mano, abo khe police phan paino borok thanglaimani koktwma. Hwnkhe, ani yaphao tabuk je koktwma, oboni kok kaisa sai khwnarwmano, Tripura hasteo hapangni bwkhaktwi simino rang burung burung phairwnani muchungo joto lukurok, joto netarok. Phiyaba hapangni bisingtwi simi rang phaikheno naithok wngwi manya. Abono naithok khe tornani hapangni samungo nwngbo yak gwdala nangnai. Romnani sorkar tabuk nono twi manthogwi rwkha nok nogo. Phiyaba nwng hwnkha khe o twi pipe no nangyawi bo sarogwi tongkha, nang bo sarogwi tongkha, twi magna kwsarwi tongkha. Hwnkhe ha bisingni twi paio, twi kaham paio. Hwnkhe aboni daityo tamnini nwng nangphuru twi mwthaknani, nangya phuru mwthagwi tongnani, nangphuru khulugwi nanani. Kintu kwbangma jagao nukjagwi tongkha, twi supply 1 ghonta hwnkhe haino 1 ghonta no kwsarwi tongkha. Bini motor bo tongo, a twi bo tongkha, abo haino saklai tongkha. Hinkhe abo hai rok sak nangya wngmani hapangni simi deraya, nini ani jotoni deraui tongo. Abo hai khaino rang kwbangma swbaini building tangwi rwkha, Anganwadi center ba kunu ekta jaga, a jagao porinai se thangnai kwrwikha, samung se wngliya. Sorkarni khoti, nini bo khoti. Hinkhe kwbangma abo hai no tini hinkhe smart city ni kaisa panda, smart city swnamwi tongo Agartala no, o swnamjagwi tongmani bosoro 200 koti taka rang phaio. Hinkhe aboni bagwino tabuk Agartala no rang simi rwma baiya, oro tongnai rok bo jai khaina nangnai, abo hai uansukma philnani nangnai hinwi tini kaisa koklam panda songchakha Agartala Municipal Corporation, hinkhe borokni bwkhaktwi je corporator mane vote jidijak wngkha o, AMC ni election o jidiwi je corporator wngjak, borokno twi tini songchajakha o sichamung panda bwtang sawi khwna rwkha Shailesh Kumar Yadav, khwnai chini mangpli o tabuk. Agartala municipal corporation के elected corporators एवं नॉमिनेटेड कॉरपोरेटर्स सबको लेकर के यहाँ पे training programme organise किया जा रहा है। ये ट्रेनिंग प्रोग्राम जो है अगरतला smart city limited कर रहा है एडीबी की मदद से। Asian development bank का हमारा बहुत सारा प्रोजेक्ट चल रहा है, तो इसमें आज यहाँ पे wash, water, sanitation, hygiene और इसमें behaviour change communication, मतलब कि कैसे लोगों को प्रोत्साहित करना है कि वो पानी को, जल को एवं जो आवर्जना वगैरह है और जो साफ़ सफाई आसपास की, वो कैसे ठीक से रखें। इसमें जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं पूरी दुनिया की, इस देश की, कि कैसे लोगों को प्रोत्साहित किया जाए कि हमारा शहर और साफ सुथरा सुरक्षित रहे, उसके लिए जो जनप्रतिनिधि हैं उन लोगों को आज यहाँ पे ट्रेनिंग दिया जा रहा है। तो हमारे साथ इको रिस्ट्रैक्टेबल करके एक फर्म है, उनके क्रिस एस्थन आए हैं, आप you are from England, England से आए हैं और बाकी हमारी इंडिया की भी कुछ टीम है। तो आज यहाँ पे अभी से लेकर के दोपहर तक का प्रोग्राम है, जिसमें लोगों को ये हमारे कॉरपोरेटर्स की ट्रेनिंग है। ट्रेनिंग में कुछ कुछ क्या क्या आएंगे सीखने के? ट्रेनिंग में बताया जाएगा, इसको बोलते हैं wash, water sanitation hygiene, मतलब जल संचय, जल परिष्कार, জল কিভাবে সাফ সুতরা, সমস্ত রোগ জলবাহিত হয়, মোস্টলি, এবং জল যদি ভালো থাকে। Khwna khwna, hwnkhe Shailesh Kumar Yadav, Agartala Municipal Corporation ni songbwtangno samani kok. Bishalgarh bwkhakste ni Naikolphang SDM office o tini chamung naikhungni doglam 11ta tamwi bo phiyokjakya. Tai kwbangma borok ration o bumung tisai bo bumung kasariya. Tai kwcharo rang rok sano ba kebo abo hai office o jora o phaiya, office o staff kwrwini bagwi kwbangma borok 2-3 mas rok kaui thangwi tongwi khe ration no mai rok maya, ration no bumung dajakya. Abo hai rok complaint mama ulo no tini Bishalgarh ni je SDM office o je chamung naikhungni je khotal tongmani aro thangwi naikha MLA Susanto Deb. Bo thangwi nai nai lukurokni kok silchajakmani bwswk kubui hinwi naimani staff rokni sak nangya wngmani bagwino o deramung hwnwi bo kuchuk kutugwi khe phikha tini CPIM ni tongmung ta tongbaidi, CPM ni jorao ama khe tongmanna, o jorao ang khe tongmaya, jotono lukurok bagwi samung ma tangnai hinwi sai khwnarwmani kok. Pharikhe Susanto Deb tini thangwi naimani abo mangpili nai naidi, tini Bishalgarh amchaio bini o je thangmung abo hai wngna nango MLA hinkhe elaka o tamo hamya chaya wngwi tong, lukurok dukhu dosa da manwi tong, abono khwnawi chaya khai tongkhe sorkarno ma sainai, chaya khai tongkhe public no ma sanai, abono hwno luku twiphang. Khwnai naidi luku twiphang, umor kisa phano belai khe kwrak, tini hojak rikha, khwnai nai naidi mangpili o. Khwnarkha koktwma thumnai bwskango MLA Susanto Deb. বিভিন্ন দপ্তরে মানুষ নাগরিক পরিষেবা সঠিকভাবে পাচ্ছে কিনা দেখার চেষ্টা করি। আমাদের বিশালগড় মহকুমা শাসক কার্যালয়ে ফুড সেকশন নিয়ে অনেকদিন ধরে সাধারণ মানুষের কিছু কমপ্লেন ছিল। মানুষের কাজ কিছু লেংদি প্রসেসে হচ্ছে, স্মুথলি হচ্ছে না। তো সেই বিষয়টা খতিয়ে দেখতে আসি। বিভিন্ন সমস্যা আমার চোখে ধরা পড়েছে। আমাদের সরকার চাইছে সাধারণ মানুষকে সঠিকভাবে নাগরিক পরিষেবা দেওয়ার জন্য, এবং কিছু কর্মচারী চাইছেন সরকারকে বদনাম করার জন্য, হয়তো বা এরকম আমার মনে হচ্ছে। আমি প্রত্যেকের কাছে রিকোয়েস্ট করেছি, আমাদের সরকারকে যেন কালিমালিপ্ত না করা হয়, সরকারের সুবিধা যেন সাধারণ মানুষ সঠিকভাবে পায়। আমাদের সরকার চাইছেন মানুষকে সঠিক পরিষেবা দেওয়ার জন্য। বাম আমলের যেই কালচার, সিপিএমের আমলের যে কালচার, সেই কালচার থেকে আমাদের দূরে আসতে হবে, মানুষকে সঠিক নাগরিক পরিষেবা দিতে হবে। এখন অবধি অনেকটি অফিসের রুম খোলা হয়নি এবং স্টাফও হয়নি, তাদের উদ্দেশ্যে কি বলবেন? আমি এটা দেখেছি, পরিলক্ষিত করেছি, আপনারাও দেখেছেন। আমি এটা নিয়ে ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের সঙ্গে কথা বলবো, মহকুমা শাসকের সঙ্গে কথা বলবো, ডিএম সাহেবের সঙ্গে কথা বলবো এবং দপ্তরের সঙ্গে কথা বলবো। এগুলো যেন আগামী দিনে না হয়, সেই বিষয়ে আমরা লক্ষ্য রাখছি। আমি একটা কথাই বলছি, আমাদের সরকারের, ভারতীয় জনতা পার্টির সরকারের একটাই লক্ষ্য, মানুষকে সঠিক নাগরিক পরিষেবা দেওয়া। এটা 18 bosor umor kaya eba umor kisa o no kailaimani kubuni dopha baksa chini Tipra bari rogo bahai bising bising rogo wngwi tongo. Aborok bai belai khe derao kwlaio, sak baithang tai dok nukhung. Abono ang agi rogo sa sai tongo je chwrai bwsao kaijak kha hwnkhe ba romnani 14, 15, 16 bosor rogo 18 bosorni tolao kaijak kha bwrwi hinkhe borok se o jorao torna jora, porima jora, sinani jora, sakni gothon taisa torma jora, mwchangna jora, sikla sogwi tongmani jora. A jorao no kai rohorjak kha hinkhe abo tamoni sasanai bini thinangno bwtharwi khibmani, sachoi khibmani hai kwlai thango. Tamni hinba kaham khe sisukya, rwngsukya, sanino thangkha khe nukhungo thangwi bo adjust wng mani ya, walai suklai bo wng sinai, kulum kwsao bang sinai, chwrai bathini bo problem wng sinai, tai walai suklai rok bo bang sinai, karon bo sini je rwnggraya, bo tamo khe nukhung nukhungo twi dolnai ba, hwnkhe abono karwi chwrai achai khe bo sisukya kho, a chwraino bwswk tamo phwrwng sinai ba, abo khe dopha kwlwi bo. Aboni bagwino Umor kisao ta kaidi, kaikha hwnkhe sorkar bo romo. Tini amo hai rokno sichamung rwnani bagwino songchajakha kaisa panda, umor kisao kaijakmani no kasuna bagwi kaisa sicharwmung panda. Cha salni dipor jorao Chorilam Higher Secondary School room o chati kwthar mwswngwi chengwi rwkha Sipahijola Jela Porishod ni kasko okra Supriya Das Dotto, tai tongkha wngkha Tripura Child Rights Commission ni Chairperson Joyni Debbarma. Panda o manjakha asare o sebuk khlainai tai Sipahijola hangkorni juda juda department ni officer rok. Phari khwnalaina baidi tini Child Rights ni je commissioner ni kok. দেখি, কারণ ছেলে মেয়ের ভেদাভেদ এখনো আছে, তার জন্যই কিন্তু কিছু কিছু গার্জেন অথবা অভিভাবকরা মেয়েদেরকে বোঝা মনে করে। 12-13 হলেই ওদেরকে বিয়ে দেওয়ার জন্য একটা প্রস্তুতি নেয়, সেটা আর্থিক অবস্থার কারণেই হোক অথবা বিভিন্ন সামাজিক কারণেই হোক। সেটাও আমরা জানতে পারলাম। আমাদের সুমিতা ম্যাডাম ভালো করে আমাদের বলেছেন বিভিন্ন কারণ বিষয়গুলো। তবে এর থেকে আমাদের একটাই, কি করে আমরা চাইল্ড ম্যারেজকে আটকাতে পারবো, সেটা নিয়ে আমাদের সবাইকে ভাবা দরকার। শুধু আমরা প্রশাসন তরফ থেকে প্রচার করলাম অথবা সচেতনতা শিবির করলাম, তাতে কিন্তু হবে না। আমাদের প্রত্যেক গার্জেনকে, প্রত্যেক অভিভাবকদের এই বিষয়ে এগিয়ে আসতে হবে। তাহলেই আমরা আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যকে বাল বিবাহ মুক্ত ভারত, গত যেটা আমাদের মাননীয় মন্ত্রী, কেন্দ্রীয় মন্ত্রী বাল বিবাহ মুক্ত একটা দিবস বা একটা স্কিম আমরা তৈরি হয়েছে, যেটা 27শে নভেম্বর হয়েছিল। তো সেই হিসাবে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যকেও বাল বিবাহ মুক্ত ত্রিপুরা রাজ্য গড়ে তোলার ক্ষেত্রে আমাদের এগিয়ে আসতে হবে। বিশেষত আমাদের যারা দায়িত্ব বেশি পড়ে, যারা গ্রাসরুট লেভেলে, যারা আমাদের প্রশাসন তরফ থেকে কাজ করেন, বিশেষত যারা আছেন অঙ্গনওয়াড়ি ওয়ার্কার এবং আশা কর্মীরা, এবং সঙ্গে যারা প্রশাসনের আছেন, ওনারা তো আছেনই, সঙ্গে আমাদের কমিশনও কিন্তু আমরা সারা ত্রিপুরা ব্যাপী যেভাবেই হোক চাইল্ড ম্যারেজটাকে আটকানোর জন্য প্রচার করে যাচ্ছি। কিন্তু তারপরেও কিন্তু আমরা সমস্ত জেলাতে বা ডিস্ট্রিক্টে আমরা চাইল্ড ম্যারেজটাকে নির্মূল করতে পারছি না, কারণ আমাদের সচেতনতার অভাব। আমরা যখন সবাই এগিয়ে আসবো, তবেই কিন্তু আমরা এই চাইল্ড ম্যারেজটাকে আটকাতে পারবো। কিছু কিছু হয়, আমাদের চেয়ারপারসন থেকে আমি যে রিপোর্টটা পেলাম যে প্রত্যেক মাসে একটা বা দুটা কেসেস এরকম আসে। তো আমরা চাইবো একটা কেসও কোনো শিশু যেন এইভাবে এই ধরনের শিকার না হয়। এবং যেটা শুনলাম যে বাইরের থেকে কোনোভাবে আক্রান্ত হয় না। Khabani takhuk bukhuksong, o hai koktwma ni ulo bwrwi bwsarokno twinai no obo to koktwma je bwrwi bwsarokno umor sokyawi kaikhe tam tam jwngjal aborok twibo phwrwngjak kha. Tabuk bwrwi bwsarokni bisingo bo sichamungni biyal bagwino nukhung hukhung kaham khaimaya bagwino khalai bilaibo wngo eba kwma kephebo wngo. Abo haino tini kaisa kwmamani koktwma norokno ma sasinai, norok je nuknairok keha sahorjabaidi. Obo wngkha khe thangnai 7 tarik November 2024 salmario kwmamani, phung 4, 4:30 hai rogo aichugo ongkhorwi phaimani. Hinkhe kwmanai bo wngkha Sarikonna Molsom, bini bwsaini mung khe Tuphan Bokto Molsom, buphani mung khe Ujan Hori Molsom, bumani mung Jobabpoti Molsom. Borokni kami hinkhe Omorpur district ni Birganj thanani bising kwlaio, post office khe Sorbong Atham Baikyo Parani. Hinkhe a bukhuk Sarikonna Molsomno tongmano kebo nugwi tongkha hinkhe norok kisa kokdugo kwrwng horbaidi, kebo kharwi tongkhe ba kebo kwthwirok phano mankhe eba kebo tamsanai hui rogo phano tonwi kha hinkhe kebo nugwi tongkhe norok sahorjabaidi. Kokduk number wngkha 8837239357. Wngya hinkhe aro line maya khe tei jak khaidi 6009853721 o number o kwrwngmani bisingtwi. Khapang takhuk bukhuksong, hoda hamkrai samung tei sichamung chini thani o belai khe nang tongo. Aboni bagwi ang agibo sakha, nwng bahai khe sijajak wngnai, apatot puila lama hwnkhe nini thani o kaham hamyani bagwi police rokni number, thanani number tongna nangnai nini area ni, nini area ni fire service ni number tongna nangnai, hor rok twi rok khamkhe jate phone khai tongnani bagwi nwng abo tonnani nangnai nini diary eba nogo phano. Abo hai kheno amchaio luku hamkrai samung tangnai rokni bo tongna nangnai. Amno karwi bo haino hapangni kwbangma toll free number tongo. Police ringnani bagwi, fire service ringna bagwi, ambulance ringna bagwi kwbangma sep sap rokno yago tonwi rwkha khe chini bagwi no subida wngnai. Hinkhe nwng simi khorsaya nini kamini bagwi nwng khoroksa kaisa nangmani jorao bithi hai khe samung tang manai. Tripura hasteni jotoni slai juda wngkha Swarna Kamal Jewellers, Agartala tei Udaipuro tongo. Durga Puja tei Dhanteras ni daily lucky draw wngmani, mega lucky draw wngmani tei bumper lucky draw wngmani kwplai wngnairokno sokat rwnani bagwi kaisa panda songchajak kha tini Agartala Press Club o. Hwnkhe kwplai wngnairokni bagwi sokat tongo, jotoi khorokthamni bagwi hwnkhe tongkha, rwkha 10 gram khainai mega lucky draw ni rangchakni necklace, Durga Puja tei Dhanteras ni abo khobwi. Tai bumper lucky draw o khe diamond ni necklace Dhanteras o kwplai wngnairokni bagwi. Durga Puja daily lucky draw o hwnkhe home appliance 22 jona no rwjakha. Hwnkhe Udaipuro bo, Udaipuro 11 jona no rwjakha. Dhanteras o daily lucky draw o Agartala 28 jona rangchakni puisa tei Udaipurni 12 jona kwplai wngkha, bebakno no khobwi 73 jona kwplai wngjakrokno sokat rwjakha. Aro sogwikha Swarna Kamal Jewellers ni tangphang Gopal Chandra Nag tei director Joy Nag tei Dibakar Nag, kok saklai kha Surojit Chakraborty. Phaikhe nainani aboni bo mangpili kisa. Chini oro duita miloi Durga Puja tei Dhanteras milogwi jotono prize rwjaknai total 73 jona, mega lucky draw tongo tin jona, tei bumper lucky draw je diamond paithini o abo tongo ek jona. Tei Durga Puja o hwnkhe 22 jona home appliance mankha, tei 24 jona hwnkhe khe gold coin mankha. Tei total khorok bwswk rok tini ni lucky draw o je manai tong? Manai tong tini total hwnkhe 73 jona. 73 jona. Suda Agartala ni simi na tei bobo jaga ni? Joto Udaipur tei Agartala milogwi ni 73 jona. Obo ki je rangchak ni bwswk mari ni paikhe obo hai lucky draw man je kunu phano paikhe khe order je offer o da mano bo, bo bahai khe rijak? Mane kuno mane paina nangya je painai kuno MR mane rang ni abo mai nangya ta. Pai phaikhe no bo je lucky draw chwng mwthwngo je aboni je luck tongnai ba abo tongnai rok mano ta. Bo bahai ab jora rokni je tabuk je 73 khlaijakmani bwswk bosoro koi bar khe bahai khe offer khai koi jora no rijagwi tongo? Bosoro tole dui, tin char bar rok wngo. Khaijak omo daily lucky draw, mega lucky draw, abo hai je offer time o simi nwngo omo hai. Oboni bade tai offer ni bade, obo hai khe offer ni bade tabuk taisa bwskango obo hai kwtal khainani offer rogo, obo hai khe bo taisa rijak no hwnwi mansa. Rijaknai offer, tabuk Christmas rokni bo offer cholinai tei New Year rokni bo offer. Khapangni takhuk tei bukhuk song, omo khe jorani kok pangno puila simi pai jora nai tongmani bagwi jotono hambai, naijamo wngthung, abo kheno bwskang salo tei bo ang norokno koktwma kotor kotor kaham kaham naithok tubui mano hwnwi kok kwcharwi tini jorani kok pangno oro khlapkha, jotono hambai.